Sean Bradley, cipio'r bel oddi ar Thomas Jones, ond mae'n gyfle fan hyn i Conor Evans. Evans ar ergyd, arbediad campus! Josh Locke sydd yno. Croesiad tu ar canol, peniad cadar gan Phil Mooney. Amadaki at Iwan Lewis ar y canol. Lewis mlaen at Conor Evans. Ergyd Evans i'r gornel. Rannu'r bel i mewn ar ei droed chwyd ag at y postyn cefn. A Dominic Smith gododd. Davies yn troi. Cyn o 2-1 wrth neud yn ei bloc unwaith eto. Lewis, Lewis yn ymwneud ymlaen. A Josh Locke, Locke yn tanio. I ddal i'm yn glir. A Josh Locke yn cwblhau hat-trick. Mae'r golwr ifanc yn aros. Mae'r ergyd yn gywir. A mae Bradley wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Bradley, cael ei bel ar draws, mae Segar yn geid digon. I pwy mae'n dod i'r capten! Lewis! A mae'n mynd mewn! Ac dwi'n meddwl bod Paulo Mendes yn hawlio mae'n fod gafodd y cyffyrddiad ola. Mae Caernarfon di sgorio a mae'n 2 munud i'w chwarae. Ac ai dyna'r gol sy'n mynd â nhw i'r 8 ola. Ond dyma'r gyfle mae Bedwerin. Mae ar ben! Robles yn ôl y cynorthwyo. Ond y bil fa gan Mendes! A mae cael ei mewn i gefn yr hoed. Allan at Owen. Owen i chloesi mewn y ffiniau'r Davies. Davies yn cael ei bod i'n cloi at hyn. O, mae Bradley wedi dyblu Manchester Caernarfon am gychwyn i'r ail hanner. Roset sy'n mynd amdani. Ac o bosib